Сунатӑп. Эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсемпе сире эпӗ, Маргарита Мельникова тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн корреспонденчӗсем паллаштараҫҫӗ. Паянхи тӗп темӑсем. Хирте техника шавӗ лӑпланмасть. Республикӑри тыр-пулӑн 80 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Текех сармаҫҫӗ, сирпӗтеҫҫӗ. Шупашкарти Сӑкӑт кӗперӗн шыв тытмалли сийне ҫӗнӗ мелпе хураҫҫӗ. Республикӑн 100 ҫулхи юбилейне асра юлмалла уявламалла. Михаил Игнатьев эстрада артисчӗсене те ҫак ӗҫе хутшӑнма чӗнчӗ. Республикӑра вырма хӗрсех пырать. Михаил Игнатьев та Каҫал тата Елчӗк тӑрӑхӗсенче пулнӑ май хирте ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче Михаил Игнатьев «Урожай» колхоз хирӗнче пулчӗ. Кунта вӑл тӗш-тырра мӗнлерех вырса пуҫтарнипе паллашрӗ, куккурус лартнӑ хирсене пӑхса тухрӗ. Кӑҫал ҫак хуҫалӑх 1600-е яхӑн гектар ҫинчен тӗш-тырра вырма палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 1430 гектар лаптӑкри ӗҫсене вӗҫленӗ. Ку тумалли ӗҫсен 93 проценчӗпе танлашать. Кунта кӗрхи пӗрчӗллӗ культурӑсене акас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов «Урожай» хуҫалӑх ял ҫыннисенчен сӗте 20 тенкӗрен хаклӑрах хакпа пуҫтаракан пӗртен-пӗр хуҫалӑх пулнине асӑнчӗ. Ку, паллах, хушма хуҫалӑхсенче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫе аталантарма пулӑшнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та Каҫал ен тӑрӑхӗн хирӗсенче тирпейлӗхпе тасалӑх хуҫаланнине палӑртрӗ. Елчӗк районӗнче те кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсе пыни савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ ку тӑрӑхри «Слава картофель» агрофирмӑра пулчӗ. Ҫак хуҫалӑх республикӑра пӗрчӗллӗ культурӑсене пӗрремӗш пуҫтарса пӗтернипе палӑрса тӑрать. Паянхи кун тӗлне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 750 гектар ҫапса тӗшӗленӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. 250 гектар ҫинче ҫитӗннӗ иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗн 65 процентне пухса кӗртнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫне пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе селекци ӗҫне, вӑрлӑх хатӗрлессине вырӑнтах ӗҫе кӗртнӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Валерий Рюзюков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш эстрада юрӑҫисемпе тӗл пулчӗ. Ӑсталӑх шайне ӳстересси, уявсенче эстрадӑна пысӑк сцена ҫине ытларах кӑларасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫу икӗ еншӗн те кӑсӑклӑ та усӑллӑ пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чӑн малтанах чӑваш эстрада юрӑҫисене Шупашкар хулин юбилейне паллӑ тунӑ май тухӑҫлӑ ӗҫленишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Кашни артистӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗр пулнине палӑртрӗ. Вӑхӑт пӗр вырӑнта тӑманран артистсене канӑҫ паман ыйтусем те пур. Пӗлтерӗшлӗ те пысӑк уявсенче тӗп сцена ҫинче ытларах вӑхӑт уйӑрасси. Концертсене хатӗрленме, пӗр-пӗринпе канашлама ятарлӑ пӳлӗм пулманни. Ҫак самантсене палӑртрӗҫ юрӑҫсем. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн шутлатӑп, чӑваш эстрада артисчӗсен халӗ алӑкӗсем уҫӑлаҫҫӗ, нумай сцена ҫинче тата сехечӗсем те нумайтарах пулаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ хӑйсен паллӑ ӗнтӗ ӗҫлеме вӗсен вырӑнӗ кирлӗ. Ҫав енӗпе те ӗҫ вырӑнӗ ӗҫле ӑҫта пуҫтарӑнса ӗҫлеме тоже Михаил Васильевич ҫав ыйтӑва тоже паян татса пачӗ, вӑл питӗ кирлӗ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем усӑллӑ пулнине чӑваш эстрада юрӑҫисем те палӑртрӗҫ, малалла та тӗл пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра чӑваш эстрадине аталантарасси пирки нумай калаҫаҫҫӗ, нумай сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫапах та паянхи кун ҫакна ӗнтӗ чӑннипех те правительство шайӗнче кӑсӑкланни, пирӗн ыйтусене, йывӑрлӑхсене вӗсене кӑсӑклантарни пире, паллах, артистсене савӑнтарать. Эпӗ астумастӑп та, 20 ҫул сцена ҫинче пулсан та пӗрремӗш хут республика пуҫлӑхӗпе, ҫак аппаратра ӗҫлекенсемпе, чӑваш эстрадипе, чӑваш культурипе хавхалантаракан ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, пире итлени, пире мӗскер шутлаттарать, кулянтарать, ҫаксене итлесе туни, пулӑшма сӑмахсем пани, майӗсене шырани, паллах, ӗнтӗ савӑнтарчӗ пӗрремӗшӗ. Хавхаланса ӗҫлемелли те чылай. Ҫитес ҫул Чӑваш Ен автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Эппин, мероприятисем йышлӑ пулӗҫ. Артистсенчен, юрӑҫсенчен кӑсӑклӑ шухӑшсем кӗтнине те пӗлтерчӗҫ ҫавра сӗтел хушшинче. Эппин, уявра вӗсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартма май пур. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Ҫулсене юсас ӗҫ малалла пырать. Шупашкарти чи пысӑк объект – Сӑкӑт кӗперӗ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнӑран кунти ӗҫсем 3 эрне юларах пыраҫҫӗ. Строительсем палӑртнине авӑн уйӑхӗн вӗҫнелле туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫапла кӗперӗн пӗрремӗш пайӗ тулли хӑватпа ӗҫлеме тытӑнӗ. 1981 ҫулта хута янӑ Сӑкӑт кӗперне халиччен тӗпрен юсаман пулнӑ. Кунта пулнӑ шӑтӑк-путӑк автомашина хуҫисене самай шар кӑтартнӑ. Тӗпрен юсав ӗҫӗсене кӑҫал ҫулла пуҫӑннӑ. Ҫапла ҫул-йӗр тытӑмӗнче вӑй хуракансем талӑкӗпе тӑрӑшса палӑртнин пысӑк пайне пурнӑҫа кӗртнӗ. Халӗ гидроизоляци ӗҫӗсене пуҫӑннӑ. Кӗперсене юсас ӗҫре битумпа полимер хутӑшне чылайранпа усӑ кураҫҫӗ. Ятарлӑ сий пысӑк температурӑсене йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка аван тӳссе ирттерет. Ҫавӑнпа та ун ҫине тӳрех вӗри асфальт хума май пур. Шупашкар хулинче кун пек гидроизоляци сийӗ пӗрремӗш хут хуратпӑр. Ку вӑл сирпӗтсе хумалли мелпе хуратпӑр. Ытти чухне рулонлӑ материалсем усӑ курнӑ. Халӗ сирпӗтсе хуратпӑр. Ку вӑл кӗпере ытларах ытла ҫул хушши сыхланма май парать. Кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче юсама тытӑнӗҫ. Ӗҫе икӗ тапхӑра пайлани кӗперӗн ҫуррине юсанӑ чухне те транспорта ҫӳреме май парать. Унсӑрӑн хулан тӗрлӗ районӗсене ҫыхӑнтаран тӗп ҫулсенчен пӗри вӑрахлӑха хупӑннӑ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Патӑрьел район сучӗ Патӑрьел ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ ҫын тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин следстви уйрӑмӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл 2014-мӗш ҫулта хӑйӗн ҫывӑх ҫыннине муниципалитет пурлӑхӗ шутланакан ҫуртпа хуралтӑсене 65 тенкӗпе сутнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вара ял тӑрӑхӗ ку ҫурта нумай ачаллӑ ҫемьесене тара пама туяннӑ пулнӑ. Ҫапла майпа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ бюджета 1 миллион та 611 пин те 933 тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Суд ӑна 4 ҫуллӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче 2 ҫул ӗҫлеме чарнӑ. Приговор вӑя кӗнӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри ҫӑлсене хӑтлӑх кӗртсе кану вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Патреккелӗнчи ҫӑла 1981-мӗш ҫултах ҫутҫанталӑк палӑкӗсен йышне кӗртнӗ. Паян та халӑх татӑлмасть кунтан. Елчӗк районӗнчи Патреккел ҫӑлкуҫӗ республикӑри чи асамлӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать. Ахальтен мар пӗр ӗмӗре яхӑн Патреккел, Акчел, Элекҫей Тимеш ҫыннисем усӑ кураҫҫӗ унпа. Куҫҫуль пек таса шывӗ тем чухлӗ упрансан та пӑсӑлмасть, ҫавӑнпа та ун пирки ҫветтуй шыв теҫҫӗ. Ҫӑлкуҫ шывӗ 3 юханшыва юхса тухать. Ҫакӑнта питӗ вӑйлӑ шыв юхать ҫак родникрен. 7-3 яла веҫ мӗнпурне яла шывпа тивӗҫтерет. И ҫавӑн пекех пысӑк икӗ ферма ҫак ҫӑл шывпалан тивӗҫтерет. Мӗншӗн тесессӗн кунтан те ман каламалли пур. Вот вӑхӑтӗнче ак ҫакӑнта звезда тепӗр ӗнтӗ. Унта звезда тӑратчӗ, ӑна никам та пӗлмен. Но ҫавӑн пек катӑлнӑ та ӗнтӗ. И ҫав катӑлнӑ хыҫҫӑн звездине илсе пӑхрӗҫ, и ҫакӑн пек эмблема сиксе тухрӗ. Вот ҫавӑнпалан та эпир еврейский те. 1911-мӗш ҫулта ку ҫӑла йӗркене кӗртме шухӑшланӑ. Хусантан ку тӗллевпе ӑста нимӗҫе янӑ текенсем те пур. Вырӑнта пурӑнакансем мӗнпе купаланине пӗлместпӗр, анчах та вӑл ӗмӗрлӗхех теҫҫӗ. Юнашар вырнаҫнӑ садра вара Аҫтӑрхан мӑйӑрӗ ял халӑхне ҫимӗҫӗпе савӑнтарать. Вӗсем ӗнтӗ халь ватӑлчӗҫ, вӗсене тоже калаҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах лартнӑ теҫҫӗ, ҫав 100 ҫул каялла теҫҫӗ. Ну, унӑн ак халь алӑра, мӗншӗн тесессӗн унпала питӗ нумай варенисем тӑваҫҫӗ ҫынсем, и ҫавӑн пекех кӗркуннехи вӑхӑтра питӗ нумай ҫакна ҫын пуҫтарать. 1981-мӗш ҫулта ҫут ҫанталӑк палӑкӗсен йышне кӗртнӗ вырӑна ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те килсе ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Советская Чувашия хаҫат эстафетӑна чӗнет. Кӑҫал та чи маттуррисем, чи хастаррисем, спортпа туслисем хӑйсене ӑмӑртура кӑтартӗҫ. Республикӑра тухса тӑракан «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене тивӗҫтерессишӗн 81-мӗш хут ӑмӑрту иртӗ. Ҫак чупу массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене, организацисемпе предприяти командисене, шкул ачисемпе спорт ветеранӗсене пӗрлештерекен уяв пулса тӑрать. Ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ те ӳсет. Ҫӗнтерӳ патне ҫитес тесен вара спортпа кашни кун туслӑ пулмалла, кулленех ӗҫлемелле, тӑрӑшмалла. Пирӗн телерадиокомпани те айккинче тӑрса юлмӗ, ӑмӑртӑва тулли кӑмӑл-туйӑмпа хутшӑнӗ. Советская Чувашия хаҫат ирттерекен ӑмӑртусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам та унта чупса курнӑ. Пӗрремӗш хут пуҫласа вӑл виҫӗм ҫул пулнӑччӗ. Эпир ун чухне иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вӑл ҫав тери кӗтменлӗх пулчӗ чӑн малтанах маншӑн. Пӗлтӗр вара пирӗн ушкӑн пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Пирӗн команда кӑҫал та пьедестал ҫине хӑпарма ӗмӗтленет паллах. Ӑмӑрту Олимп стадионта шӑматкун иртӗ. Кашниех ҫак уява хутшӑнма пултарӗ. Пӗрисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ, теприсем вара вӗсене хавхалантарма тӑрӑшӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.